streams of light. Zipitiriza maphunziro athu amene tikufunsa ndithu mafunso amene timakonda kufunsa okhudzana ndi Mulungu amene mapembedza. Tifuna kutione funso number 6 imene ili Genesis chapter 1 verse 2. Dziko lapansi linali lopanda kanthu, ndipo mdima unali pamwamba pa nyanja, ndipo mzimu wa Mulungu unali kufungatira pamwamba pa madzi. Atenda kakulira wewe amene muona Mulungu mzimu. So Bible tuno mzimu wa Mulungu sukamba za Mulungu mzimu baba. Mzimu wa Mulungu. Manje tena mzimu uli ndi umwini. Okay? So mafuna tivese kwambiri pamene popo. Tikupitiriza. So manje tena pamene Mulungu akulenga mzimu wa Mulungu kufungatira pamadzi. Zimene zikutanthauza nyani. Tipitirizeni. Ndi Bible. Bona pamene pa Yohane 20 verse 22 ndipo pamene ananena ichi anaonetsa iwo manja ake ndi nthiti zake. Pamenepo akuphunzira anakondwera pakuona Yesu Khristu. Funa tionenso verse ina pepani iyo si verse imene mafuna ndi Yohane 20 verse 22 pamene ndipo pamene anachita ichi anawapumira nanena nawo landirani mzimu woyera. Mwanji tena Yesu Khristu paonesera chimene chidakachitika pa Pentecost amapumira iwo mpweya. Kuli kuwapumira kumene amapumira kuti chani amafuna aonese kuti moyo wake upasira kwa ndani kwa iwo. Mwanji tena mzimu woyera ndi moyo wake wa ndani wa Yesu Khristu. So Yesu Khristu awazera kwakulu ndipo amapumira mpweya. Tikaona pachiyambi Mulungu ataumba munthu anapumira mpweya. So anthu awa anali mpingo wake. Yesu Khristu adakatenga china chake chokera kwa iye ndikapasa iye. Ndito anati pa Pentecost kuchitika njani Atate anamuzozeni mzimu woyera. Ndipo chimene anachita papa chinakwaniritsidwa kwathunthu. Kunena kuti Yesu Khristu anapasa iwo mpweya wamwe. Anapasa ndithu chani mzimu woyera. Thupi linakonzeka anthu ophunzira akamapemphera pa dziko lapansi koma analibe mphamvu takachite zinthu za moyo. Anafunika ndiye mzimu woyera kuti thupi lake Yesu Khristu kakhale ndi moyo ikagwire ntchito ikapange function. Ndiye tiona pa Pentecost chimene chinachitika apa chinakwaniritsidwa. Koma papa Yesu Khristu anangotiphunzitsa ifo kuti mzimu woyera si wapadera yera. Mzimu woyera umachita kupasidwa. Mzimu woyera ndi moyo. So chimene Yesu Khristu akutani akutifotokozera. Tipitirize pamenepa. Masalimo 33 verse 6 akuti zakumwamba zinangidwa ndi mawu a Yehova ndi mpweya wa makamu ndi mpweya wa mkamwa mwake khamu lawo lonse. Mwanji tena ati zinangidwa ndi mawu a Yehova paja mangu yankhula zimachitika ndi mpweya wa mkamwa mwake. Zonse zinatani zina. Mwanji tena tukamba za mzimu omwe uja. So Mulungu analenga zonse zina mwa mzimu wake. So kuna makamba mzimu woyera unali kufungatira dziko la lapansi. Yobu 33 verse 4 mzimu wa Mulungu unandilenga ndi mpweya wamphamvu wonse unandipasa moyo. Mwanji tena Mulungu analenga zonse zina mwa mzimu wake. Tunenepa Matthew chapter 12 verse 28 akuti ndeti ifaniza ndi Luka 11 verse 20. Tiyambe kuwerenga Matthew 12 verse 28 koma ngati ine ndimatusa ziwanda ndi mphamvu yake ya mzimu wa Mulungu pomwepo ufumu wa Mulungu unafikira pa inu. So Yesu Khristu amanati ine ndimachosa ziwanda kuzera mwa mzimu wa Mulungu. Okay? Ndi Luka Yesu akufotokoza siku koma ngati ine nditulusa ziwanda ndi chala cha Mulungu pamenepo ufumu wa Mulungu unafikira inu. Mwanji tena Mateyu akufotokoza chomwecho, Luka akufotokoza chomwecho. Akuti amachosa iye ziwanda kuzera mu chala cha ndani cha Mulungu. Okay? Amene Luka. Mateyu akuti ine ndikuchosa ndi mzimu. Mwanji tena chala cha Mulungu ndi mzimu wa Mulungu ndi chinthu chingati? Ndi chimodzi. Okay? Tikamvesa chimenecho tiona to chala ndi chala chimakhala ndithu mbali ya munthu. Okay? Chala ndi mbali ya munthu. Mwanji tena angotifotokozera ife kuti chala cha munthu chala cha Mulungu chala cha munthu ndi mbali imodzi ya munthu. Chala cha Mulungu chikhaso mbali imodzi ya ndani ya Mulungu. Okay? So Mulungu akafuna kuchita chinthu amazichita ndiye kuzera mwa mzimu wake zimene akufuna atifotokozera. Lero takuti mzimu woyera kufanana ndi mpweya chala cha Mulungu. Zinthu zonsezi zongotuza ife nati mzimu woyera si wapadera yayi. Okay? Tiyendolena pa Masalimo 8 verse 3 akuti pakuona ine thambo lakumwamba lanu ntchito ya zala zanu
mwezi ndi nyenyezi zimene munazikhazikitsa. Mwa njira ina tiona kuno zonse zimene zinalengedwa ndi ntchito za zala za Mulungu. Kodi zala zanu ndi ziti? Mzimu wake. So Mulungu analenga zonse zera mwachani mwa mzimu wake. Ndinkona mzimu wake unali kufungatira chani pamadzi. So ichichi Mulungu anagwiritsa ntchito kulenga zonse zera mwachani mwa mpweya wake, mwa chala chake, mwa mzimu wake. So zonse zingofulukiza chimodzi. Mulungu akudaliseni kumvesera ndithu. Pange like, subscribe, komanso kugama videos kwa anthu ena. Akudaliseni.